muinasjutumaal on alati aega lõbutsemiseks. Banaanid, siestad ja lahedad kokteilid. Aga ühel päeval kõik muutus ja algasid metsikud seiklused. Issand, sa oled nii nunnu! Ta on alles laps. Lapsed vajavad päris kodu. Ma pean mõneks päevaks ära minema. Kelle peaksin ma jätma vastutama? Kodu eest hoolitsema. See on väga ohtlik sild! Ma ei näe selles midagi ohtlikku. Mitte midagi ohtlikku! Ja võludraak on. Kinodes 3. jaanuarist.